Hai moms, kali ini aku bakal review obat batuk pilek bayi atau anak paling ampuh. Obat flu batuk anak atau sirup flu batuk berdahak anak. Ini resep dokter anak ya. Aku juga bakal jelasin manfaat, komposisi, dan takaran-takarannya ya. Yuk langsung aja kita simak penjelasannya. Agar channel ini berkembang, jangan lupa subscribe dan pencet tombol loncengnya. Ini video baby atur yang lagi flu. Tapi ini video udah lama ya, lagi sebelum ada pandemi. Waktu atur rambutnya masih belum banyak. Mama di rumah pasti panik banget kalau anak udah flu atau batuk. Apalagi di saat pandemi kayak gini, mau ke rumah sakit juga bingung. Langkah awal lebih baik beli obat di apotik aja dulu, baru kalau udah bener-bener minum obat tidak ada perubahan, baru dibawa ke rumah sakit ya. Sekarang aku udah gak khawatir lagi karena aku punya Macere Ambrexol HCl. Ini selalu aku sediain di rumah ya. Jadi kalau anak udah ada gejala kayak mau flu gitu, langsung aku minumin ke baby atur. Mucera adalah obat yang digunakan untuk membantu mengecerkan batuk berdahak dan berlendir pada saluran pernafasan. Mucera mengandung zat aktif ambroxol hidrolorid yang merupakan agen mukolitik, sehingga dapat mengencerkan dahak atau lendir pada saluran nafas. Komposisi obat. Tiap 1 ml mengandung ambroxol HCl 15 mg. Dosis obat untuk anak-anak usia 2 tahun ke bawah 0,5 ml sebanyak 2 kali per hari. Usia 2-6 tahun 0,5 ml sebanyak 3 kali per hari. Usia 6-12 tahun 1 ml sebanyak 2-3 kali per hari. Interaksi obat dan jangan digunakan bersama dengan antibiotika seperti amoxicillin, cefuroxime, Formation, doxycycline. Langsung aja yuk kita minumin ke baby atur. Nah, ini dia obat batuk flu baby atau anak paling ampuh. Jangan sampai keliru ya. Pokoknya Macere Ambrexol HCl yang oral drop 15 mg per mili. Sesuai usianya ya, karena baby atur usianya di bawah 1 tahun, jadi cuma 0,5 mili sebanyak 2 kali per hari. Aku biasa minuminnya sesudah makan pagi sama sesudah makan sore atau paling lambat kalau mau tidur. Aku bakal kasih tips biar anak nggak dimuntahin lagi kalau diminumin obat. Kita pegang kedua pipinya tapi pelan-pelan ya. Nah, ini langsung masuk deh. Sekian dulu video dari kami. Semoga bermanfaat ya. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan pencet tombol loncengnya. Share juga ya. Pokoknya ikutin terus channel kami dan tonton terus video-video terbaru dari kami. Terima kasih.